بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottú, abas ottú honó kam bec kom faile maf gorí diba buli acá gorá zar. Aijja báiye ki hoitó saádde zoldi gorí fúniyaré añára muúmikká honó kamiyabir rasta kúli fariyum né, izzotor torof honó foóñsi fariyum né. Mor báiyain, din zargói, rait zargói, 9 bosór ói giyé goi, añára honómikká kul hoóikka aijjó añára ót gorí nofari. Kamiyabi hoóikka, kul hoóikka, añárar izzotor doroza hoóikka, hotágin añára buzí nofari, siní nofari, mor muhtaram báiyain. Hotágin onoráre dorkari lazimi hotá foóñsai diyum buli acá gorír. Tóile dui faáñr mazé hotá hoibó. Uggúa Busidongor Cuemoinga Moigga. Ek nombor mazé Busidongor Cuemoinga Moiggar faáñr mazé zibá Cuemoinga Moigga kilú bidiyo kilip ekká lamaiyaré, fura koumoré uggúa suk bandiyaré, dúha diyaré, koumoré miçir tole di félerá. Ei Cuemoinga Moiggar faáñr mazé kissú hotá hoibó. Dusára nombor mazé maiyafua uggúa de asé. Ehón bidiyo kilip loiyaré enaré mukóre fitkai fitkai técarai técarai koumoré hotá hoódde. Obus uggúa maiyafuar fisali de asé. Moloi sáf ókkol, awam sáf ókkol, mastor sáf ókkol, beggíne toskara goródde, fisá fori gel goi diya. Dór foradde hánaká, ei silsilar mazé kissú hotá hoiyum mor báiyain. Tóile aiyó, báiye ki hoitó saádde ekkána gorí fúniyaré añára age bori fari né sai. Zibá Busidongor Cuemoinga Moigga asé yá, Busidongor, Rasidongor elaka mazé mastor, moloi, awam manúic zedukkún hóraf goron asé, zeto dhila hoñcoron asé, Mog bagit gólai diyé, Ruáingaré, baade Ruáingar elómdar ókkolor nozoriya hóraf gorí félaiyé, tabbe banai di félaiyé, Mog beradar hoi hoi Mog kuffaror, Mog terroristor saidor mazé gorí di félaiyé. Zeto dhila Bormar parliamentot tákiyaré, bohut mazé tákiyaré, MP kuwalaiyaré, íte Mogor MP ba, MP kuwalaiyaré, e Mog fura Ruáinga koumor gus mariyaré hótom goijjé. Dhila ehón Mog bagir dalal boniyaré, yíaiyó fura koumoré dorbodor gorí féler. Héilla koumor elómdar ókkoloré hótom gorí féler. Héilla koumor de asé student generation ókkol, nojuwan ókkol, mustokbal ókkoloré Mog bagit gólai diyaré hótom gorí féler. Héilla koumor de asé pablik ókkol, Ruáinga koumor pablik ókkoloré uldha sóñc gólai diyaré, uldha hól gólai diyaré, uldha sulugan diyaré fura koumoré de asé Mog bagir de asé ki nam hoó zutar tole gorí hótom gorí di félerá. Tóile ibá óilde bicí nahál manúic, komzur manúic, ibáttu iman solob ói giyé goi, ibá fura jisim nafak manúic, ibá haram halal kissú no siné. Ehóno bidiyo kilip ekkán mazé de asé ki nam hoó, ibá self defense no goittó hoór, larái no goittó hoór, baade ICC mazé en óibo, ICC mazé en óibo, baade héen hoiyaré, dúha diyaré koumoré, koumor kamiyabiré duré félai dito sár mor báiyain. Abodon, e Cuemoinga Moigga zibá hoóra, Busidongor Cuemoinga Moigga, Cuemoinga Moiggar hotá onorá abodon no dóriba. Manúic ibá hoçé asé de héçe zaiyaré onorá hotá ín buzái do. Tui Islamottú nili giyós goi, tui gair Islam, tui gair Islamor hotá hoó goi, tui de asé amottu Ruáingar Musolman mazé aiyaré, Ruáingar de asé bálai goré fán gorí, Ruáingar gus no maris, Ruáingaré tui meçir tole no dis, Ruáingaré tobá borbad no goris. Tor hotá hín maincé buzí fare, tui hoddúr de híyan. Tóile Cuemoinga Moigga, tui de asé ehón eén mone goródde, aññí de asé MP accílam de, tóile añáre maincé raza mone goré, añáre elómdar mone goré, añáre demaki mone goré, tarfor añáre siyasotdar buli mone goré, tui yían no buzís. Tor héndilla uggúa ziro manúic, fura koumor bútore ar zon nái. Busidong elaka mazé Cuemoinga Moigga dilla uggúa ziro, Cuemoinga Moigga dilla uggúa ziro nakis manúic ar nái mor báiyain. Íte 24 gónta zena de nicále fori de manúic. Íte honódin fañs wokto nomás foijjé de íte sabut nái. Fañs wokto nomás foijjé de Cuemoinga Moigga hoóde íte sabut nái. Íte nicá sára soli no fare, zena sára tái no fare. Te uggwá endilla nahál manúic, ítar hotá onora no dóriba. Íte ek nombor Mog bagir dalal, Bormar gobormentor dalal. Bormar gobormentore maillé yó, íte duar bari di boi táke, duar bari di bára hotá boi táke, bára hotá hoó, Mog bagire maillé yó, íte duar bari di bára hotá hoó. Óine no, tuáñra soó. Aijja 9 bosóror hókkor jomate, hókkolla biliyare self defense gorédde. Íte zedún hotá hoiyé beggín hókkor jomator fura koumor muhálefa. Fura koumor gus maijjé dé íte. Fura koumore duniyaittú hóraf banadde íte. Fura koumor izzot loiyaré kéladde, e cúe muinga muijja hoóde íte. Tohón tolla bili íte fajer uggwá munafek, fasek, fasek, ítar hotá no fúniba, mor báiyain. Ar íte hás zati Ruáingga no. Zati Ruáingga óile Ruáinggar koumore zulum no goittó. Mog Borma terroristor dalal no bointo. Hotá buzí niya? Zeddúkun maincé dalal boniyaré tar koumore dóngco gorér, híin sóiyi Ruáingga no, Ruáingga notfaiye no, Ruáinggaye no. Híin oinno báca ókkol góliyaré Ruáingga sam beraiyé dé. Hotá buzí niya mor báiyain? Tóile onora ítare hoói do, tor cíya nai, tor dase ki nam hoó, batfali, tor sudukkúri, tor zenakúri, tor nicákúri, ín beggín koume zane, tui dase koumor muúntu aiyáre abi zabi bára hotá no hoóis. Hoódde óile tor izzot duniyar mazé zeilla age nai, yá yó hótom ói zaibói goi. Toré zeddúr lot fai eddúror mazé cáçai dóri koume dase geñçi musori dibou. Tui yá mani lois. Yián hoói do. Aiyó dusára nomboror mazé ze maiyafua uggwá yá Indiyat eén goijjé, fólana eén goijjé, fólana akbaror mazé uddá tulé dé dahá zara. Yián dhoóñr bekuf óiye mor báiyain. Híba uggwá maiyafuaye dase forodar mutalek ebbe golot hoiyé dóro, foroda gorá no foré hoiyé dóro. Héndilla uggwá nahál maiyafuar hotá ma tuáñrattú sual kéla diya forer. Tuáñra nizor thim keéngorí mozbut óiyaré, lonca de RPG mizail keéngorí mariyaré, dase ducmonoré hótom goijjum dé. Felain híba zoóna mor báiyain, híba dóilla 1000 maiyafuain de ulda hoilé yó, dase Islamor mazé nuksan ki óibo? Faida ki óibo? Islam hoódiba bana tuñí ar de aññí noó to. Bangladecór mazé Allah jalla jalaluhur sáñte hondilla beyadobi gorér, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sáñte hondilla beyadobi gorér, onora hín no dehón nihi? Ibá fura Ruáingga koumor bútore uggwá obostá nile deri, éçe kiyólla tuáñra edúkun manúic fissá fori giyé goi mor báiyain, éçe kiyólla demak hóssa gorór súnna na? Onora mizailor uore demak hóssa goró na, RPG maribólla demak hóssa goró na, drone maribólla demak hóssa goró na. Fura koum dhufi zargói de ottór mazé uggwá maiyafuaye no buzí ulda hotá hoiyé deri, híbar fisali kiyólla tuáñra eéngorí fori giyó goi. Ó Allah, ussa no sini añço za, hóde ur habóla taré hoó, hóde fóoin no sini tuwa salam goré. Héen kiyólla gorór báiyain? E sudukkúri talot kén fori gila goi? Héen no buijjó? Híbar hotá hone fúner? Híba zodi pak daman maiyafua óito, uñçóre héçe dóilla gorí fitkaiyaré koumor muúntu héçe dóilla bottomisi hotá hoitó né? Tuáñr boine, añár boine, aró oinno zonor báiyaindór boine, héndilla fura koumor muúntu uñçóre fitkai fitkai héçe dóilla tecarai hotá, héndilla hoódde asé né, ar honókiya asé né? Nái. Maiyafuain hodin forodar jinis, izzotor jinis, bútoror jinis. Tóile e maiyafua uwáye hoto dhilla gorí hotáre hoór, onora no dehór. Íba maiyafua bála né? Tó hána londi maiyafua uggwár fisali kiyá fori giyó goi? Híbaye 50,000 dhilla hoilé yó Islamor mazé nuksan ki óibo? 50,000 dhilla bála hotá hoilé yó Islamor mazé faida ki óibo? Toblig ola bála hotá no hoódde ki asé? Modorasa ola bála hotá no hoódde ki asé? Ek ek dase ki nam hoó, wazi ókkole wazor maifilor mazé, wazor mojlisor mazé bála hotá no hoódde ki asé? Koumor bútore bálai beci né burai beci? Koum bálai uzu né burai uzu beci zar? Tóile mor báiyain buzí fara foribó. Íba hoto cúndor gorí foroda loiyaré, íba ekkán fitkai galoré fitkai titkai hotá hoódde íba. No buzíyaré hoódde íbare maf gorí di félo na. Allah yahdi, Allah yahdi, Allah yahfaz. Héen hoó na, Allah toré hefazot gorouk, Allah toré hedayot douk. Héen hoiyaré furai do na mor báiyain. Yá tuáñra híbar izzot kúli félor. Híbaye tuáñrar izzot kúli féler. Híbe honta, íbaye uggúa maille gucá, tuáñra 200 maror, híbaye 10 maille tuáñra 50 maror. Iín hudún hotá óile báiyain. Rohingya koumor afsús, akol hoçé giyé goi, somoz hoçé giyé goi. Izzot, akhlak, ó Allah, iman hoçé gel goi diya. Uggúa maiyafuar fisari háñtor dóilla dasi kina hoó akbar ola fori giyé goi, sunmana, itu biyari ókkol eriwa, hínore akbar hoó zai mane. Hána hotáre lamba gorí, biyarali gorí gorí aré, MP hái fele de, net hái fele ya ókkol eriwa, hudu ókkol. Ar hodún de asé ki na hoó moloi mastor, tuáñra bazi gela goi. Are afsús, afsúsor hotá. Híba zoriya Islamor mazé nok borabor nuksan no óibo. Híba zoriya Islamor mazé nok borabor faida no óibo. Hotá buzí né mor báiyain? Tuáñrar ze demak, zuban, elóm, tuáñrar cómo borbad kiyá gorí félo? Tuáñrar zibá Allaye wokto diyé, cómo diyé, híba mizailor adde drone-or uore dase estemal goró na. Ze Allaye elóm diyé, demak diyé, zuban diyé, dase ki nam hoó, thaim diyé, tuáñra ducmonolla, mizailolla, mizail toiyar goró na, drone toiyar goró na. RPG toiyar goró na, fouji toiyar goró na, aforadi kuwotor beca dorkar no né mor báiyain? Deki hotá hikká hoó na, 9 bosór mula, ta talance, ta wambe, ta calande, ta wambe, ta yenga, ta yemu, engiri engiri ABC zanile, Yahud Nasarar dase tabbe goror, kaji kaku zanile, Mog Borma terrorist tabbe goror, eh? Córa córiya zanile, Bangali gunda tabbe goror, hen kiyá goror? Córa córiya zanile mottor, border guard Bangali gundar tabbe goror. Kaji kaku zanile mottor, ba dikina hum Mog Borma terrorist tabbe goror. ABC zanile mottor, Yahud Nasarar tabbe goror. Engiri engiri zindigi haçaiyóre muite furi koborot zaita guniya. Dari usum, hori usum, nizor ahal nosolo, road parat eriyare, kobor garas thík sára, jonaza sára, dofon sára, kofon sára, eh? Duniyaittú miti zaita guniya mor báiyain. Maiyafua uggwar fisali kela fori zorgói, cúru do. E maiyafua uggwar cúru do mor báiyain. Auzubillah. Cóminga muggware ekka hoi do. Busidongor cóminga muggware koumor monti nuaibálla mana gorí do. Ite boro zenakur, ite boro nicakur. Boro damic ite. Boro anari fosa. Busidong elakar zedún moloi mastor hóraf goijjé ite goijjé dé. Mondur elakar moloi mastor zedukkún borbad gorí felaiyé, beiman gorí felaiyé, dase ki nam hoó Cíl Hailla dase katel Nurul Salim adde, baggúnar baicca nicca gorí di felaiyé dé. Tohón tola fosa katel ókkolor hotá kán no fúinno mor báiyain. Kiyá ki? Eilla laanotor mustak boniyare, zalemor zulumor bodar tole óiyare kobor zaiba guniya, 9 bosóror mazé zirut roi giyói goi, eilla ziru maincór fisari, ziru maincór hotá dóro no dóriya, ziru maincór hotá no dóijjo, beiman fosa maincór hotá no dóijjo, anari maincór hotá no dóijjo, zetará lebu ze hilla, Allar rastar mazé Allare jannan fóñt di felaibálla buliyare, zetará bak balukore hábar, háfukore hábar, 24 gónta ducmonor gulir tole, hítarar hotá loi solo na mor báiyain, tarare janmal do na, tarare RPG dase nizai do, fouji banai do, drone nizai do, mizail nizai do, ó mor báiyain. Zattar hotár mazé, zattar dase ki nam hoó, fonnir mazé, zattar dase susitinai mazé, onora forikká zogói. Eki Allaye akol solim diyé de híyan, hoçé estemal goró tuáñra? Maiyafua buli hoó de en hoiyé, hen hoi hoó dun uñte foitto sor, baade cóminga muggwá buli hoi uñte foitto sor, eh? Katel Nurul Salim buli hoi, baicca nicca buli hoi, hen kiyá goror, kukulinga fosa buli hoi, aippa fosa buli hoi, iye ki hen kiyá goror? Furan fosa beiman anari ókkolor fisali aijjó edikkan din faror. Ó Allah, bou sinor, thiañ sinor, tita miça beggín sinor, fosa beiman ókkolore eri din faror, tuáñra hen kiyá goror? Tuáñrar kamiyabi hoçé, izzot hoçé, kobor gana hoçé óibo? Eki Mog Borma terroristor fundor tole muite fori táibolla, engori ken kucíc goror mor báiyain? La hawla wala quwwata illa billah.